Ningkrengpi apor ahut arve kejang pen herai keklo. Mount Ararat Baptist Fellowship atum ta Christmas alir alon pen katalondun. Karbi Anglong along ta prekjam havar along ingdeng 77 kalitang Atal Bihari Vajpayee mahang kethek arni katalondun. Karbi Anglong Live kelang arat don aphan sitame neli Sami Julie Bey ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini prime time abirta angthon pen arju-ik tha. Lakha sirkep Amreng constituency keparlo Jirikindeng ahavar kedamtang Matijong niphai 25 aningve ajo porphai throksi ra achitim pen porphai nerkep ra achitim an arve kejang lapen herai keklo ahir kangtangpik ajok Jirikindeng ahavar along longle aklong anta chechap det anpin. Herai keklo lapen arve kejang parpik ajok Jirikindeng ahavar along ke-ongdung arat jasemet Christian adhorom kirim atum Christmas lapen Honghari adhorom kirim atum Ru Rangsina Sarpo Karcho ajo apor ning karong kachipiji pura kachesik mek atum menmen arve lapen herai keklopik ajok ning arong chipilongledetlo pusi rong arat atum ningjepon rentilo. Lapen ningkrengpi apor lapuson arve herai keklo ke manghumeme lapen ningkreng apor ke ke-ongdung aningkan penta lapuson ke thekpon longle pinlang puta Jirikindeng arat atum ningjeponthu. Atoi ajo arve kejang, atumi tarik 25 December ajo arve kejang, arve herai kejang, arve kethe parpik ajok herai patadap adap tangthang tame herai non anta dobomlang, lake labangso adim lake Jirikindeng, West Karbi Anglong arong Motha arong along sitame la-an lo kejang lapen Jirikindeng angkangpi along sitame lasonsi patumi ajo apor bai throksi ra minute phokep apor pen bai nerkep ra minute kep an arve kethepik herai kejangpik ajoine patodap adap arni thedung an sitame labangso herai ingjir ponpelang. Lahenlo Karbi Anglong Live kelang arat atum langpon tha. Herai non anta ingjir ponpelang. Ningkreng apor pusitame non pu anta mane weathers kachelar phak ajoine amat non ke herai apor pe sitame herai klopiklo. Kardom. Monit apap pen kapejokji aphansi Hemphu Jisu pirthe athak chepabihek pen amahang nangthek nanglo. Laso ajok ke-ongdung Jisu Khristo aphan kekroi arat atum kapejok abang amahang kethek arni pachetondunsi Matijong niphai 25 arni ning arong chipirinti. Lason thakthaksi kedamtang Matijong niphai 25 arni NKBA keparlo amondoli Langherang Baptist Church along Christmas ajaime kedengpon. Bangso amei Beauty Phangchopi pen chariponsi prekjam asai dengponlo. Mei along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron lapen MLA Dorsing Ronghang achor Sabina Teronpi atum chetongdun. Mei chengche aphrang PNRD pen kipipon church aphan toilet mate barpi barso kiti adim aphan kikim patangponsi EM Lunsing Teron lapen MLA Dorsing Ronghang achor Sangpi Sabina Teronpi atum arideng pensi kangpu asai dengpon. Bangso amei along kachetongdun alohi banghini atum pen hadak kedo arat atum aphan Christmas akardom pipajirpon. Mei along Jisu amahang kethek arni pu ning karong chipi pen bihek thihek mumar atum Bible angdeng ning kachipi pen kipu asai dengpon. Labangso amei along Jisu amahang kethek alam ning kachepaphiponji aphan Assistant Pastor Thong Teron ahin pensi jumisen pen than pajirmipon. Phuloni pen Dirjona Rongpi, Karbi Anglong Live. Christian adhorom kekroi atum Jisu Khristo mahang kethek arni pirthe adangpi along ta Christmas katalonpon asonsi Diphu Matipung Ronghithi along kedo Mount Ararat Baptist Fellowship along ta ning arong alir alon pen Christmas katalondun. Diphu Matipung Ronghithi along kedo Mount Ararat Baptist Fellowship along ta Isaiah angdengpi 9 angdengso 6, sopo inut ephan mahang thektanglo pu athepi enponsi Jisu Khristo pirthe kahache arni mate Christmas arni ning arong alir alon pen talondun. Laso katalon pon amei along meiphu Degen Ingti pen mei chariponsi bangso amei along alohi aman pen kachetongdun lunsepo Samson Ingti, kachopha alohi aman pen kachetongdun KAAC abarim Deputy Secretary Chandra Singh Teron, Karbi Film Director Jibon Teron, abarim VDC Chairman Dilip Singh Bey, rong asar Roton Terang pen danglok lunsepi Akangsha Inghipi setame chetongdunsi Christmas alun kelunpi pen katalon amei along aning parongpon. Laso along Christmas ahim mate a-cake setame bidisar Donaldson Timung pen ingthanponsi puthot angrong alun parjupon. Sonsi kapanong adan kipi asai dengpon pen laso aphi Bible kaporhi Kache Rongpipi pen thanponsi hapu speaker mate Pastor Prabhason Rongpi pen Jisu Arnam nangkeplang cheng alamo than pajirpon. Bangso Christmas katalon along hemepi lapen hemepo atum aphan rat sai klembang Bhimsing Kathar pen pe kar-om pajirponsi kejutsi meiphu alamthe pen kedo-an kachetongdun atum pen Arnam alam thanponsi kachoro alamthe Dipendro Ingti jaiponsi ingsamjin pen Christmas katalon pachunpon. Ho lake itum dak Mount Ararat along pini itum Christmas katalon lake kadokave ning arong, athema ladak itum kachetong akorte ingjir atum an setame pini ke Christmas itum ning arong lapen okol ladak itum Mount Ararat lapuchot kali, pini pirthe adang Khristo aphan kekroi korte ingjir atum an ke pini ke lake Christmas katalon Jisu amahang kethek arni lo, lasi itum ning cheparongpik lapente itum ladak do-an akorte ingjir pen kachingrum kethek ading atum an setame itum alangtum aphan tame itum choro parpik, itum a-Christmas along itum along lam lun pen chenglok ning nangcheparongdun apot alangtum aphan tame suri suri akero pilo lapen Christmas amen pen neli kadokave pen pirthe adang atum aphan setame Karbi Anglong korte ingjir atum aphan an setame neli Christmas amen pen kurvangthu lapen kardom pejirlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Bharat Janata Party mate BJP East Karbi Anglong District along BJYM atum pen chepatirpiponsi Diphu, Bokajan, Howraghat, Palongthom adim along bike kapachejeng pen abarim Prime Minister karlitang Atal Bihari Vajpayee ingdeng 77 mahang kethek arni katalondun. Diphu Matipung Arboretum Park along MLA Bidya Sing Engleng pen ingpudunsi manja an paledam. Bangso bike rally along alohi aman pen Assam BJYM Karbi Anglong co-in-charge Manoj Baruah, East Karbi Anglong District Committee meiphu Dhonsing Teron, nominated MAC Sima Ronghangpi, BJYM meiphu Jiten Bey atum chetongdunsi bike kapachejeng along ardi pidun. Nelitum abangke Yuva Morcha ahin pen abangke bike rally si nelitum dengponlo. Labangso bike rally athepi kenpon nelitum pini abangke kadokave ta chinilo Good Governance Day. Nelitum karlitang Pradhan Mantri Atal Bihari Vajpayee dotik ahut, Prime Minister dotik ahut, chari chalom mesen lapuson angthek kadokave ta chinilo. Nelitum alangliphan kachikimo isi honor kipilo, isi respect kipilo. Je labangso arni abangke mane chari chalom kemesen arni pusi ahokponlo. Lason athak nelitum kaprek kaprek along same dobomlo. Non alangli keklem kedampon kemesen pen angthek pen alangli si Prime Minister ta cholo pen first lo, lapen ako non la itum BJP along a president ta alangsi chot 1986 April ahut Bharatiya Janata Party pu amei alangli han. Si alangli keklem kedam kadokave kemesen ketheklongsi rat atum sitame pini India adet along sitame, Karbi Anglong along sitame BJP, nahok ta BJP so kekonong lo, pini ke, pini abang arni keme lo. Lason thakthaksi Howraghat On Teron pathu aklam along Atal Bihari Vajpayee amahang kethek arni aman piponsi talondun. Bangso amei along bang 30 sose Congress Party asong che-osi BJP asong along chepa-okdun. Lapen bang 20 sose nimarli atum aphan women mate Gramo Sakhi appointment letter pi pajirpon. Bangso amei along Howraghat Mondol Meiphu Ramayan Chauhan pen chepahemphu ponsi chunbang Babu Ingti ahin pensi alohi atum aphan rat athengno pachini ponsi mei chengponlo. Mei chengche aphrang Atal Bihari Vajpayee lapen karlitang Shyama Prasad Mukherjee lapen Deen Dayal Upadhyaya atum aphan chikimo milur kaiponsi aphi Atal Bihari Vajpayee ingdeng 77 mahang kethek kechok aman biponsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi lapen MLA Dorsing Ronghang lapen ari sangho atum pen him mate cake ingthanpon. Labangso amei along karlitang Atal Bihari Vajpayee akai alamo chethanponsi mesen pen Atal Bihari Vajpayee amahang kethek arni talonpon. Doctor Tuliram Ronghang sir kejapon sorkar aphan itum ning chethepik. Kachingthur amo tame itum theklong-olo pusi pu. Pen party along sitame party discipline ta do-o, alangli Teron sangho kejapon along sitame itum theklongbomlo pusi. Si lahai ning chethe pensi alangli kep ne Congress along men kepangtang atumlo. Alangli pu mane pini Atal Bihari Vajpayee mahang kethek arni si, arni kimi arni pusi alanglitum an join dunlo. Diphu pen Longsodar Ingti, Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.